जों साकनि मुचुंतwi साकनि वानसुकmatwi साकनि bujimatwi samung charanani nailayo phiaba bebak samung charanai bebakni a charanai phan abo chini obsagoya abo saboni yapawang abo bebak osnamnai sa bugra kaitorni thanise जों chini phanbai chini borok munusyoni phanbai जों mungsapano khlai mania kaitorni thani yafar sugiri mabai bo kwbangma muthubjak lama rokno phiyogwiru khajak lama rokno phiyogwiru kwbangma jungjalni yakni phiyogo amma thangjakmung lamano chungnoru aboni bagino elembago haihini swijak tongo lamrama 40 ni 40 no swijak tongo subrayung norokni ongwi choba khlainai norok jungkhe grak khe chimi tongdi ni swijak yes chini ani samung jung khalogwi tongnani jung grak khe bachawi tongnani khoraksati khoraksasung kharak relai tongnani abo si chini samung